sí an Ghaeilge an chéad teanga oifigiúil sa Stát. Brúann constaicí nach lucht a labhartha. Fuair an Ghaeilge stádas iomlán mar theanga oibre san Aontas Eorpach an gcéad daoine 2022. Bhí daoine ag súil gur leis seo agus le h-Acht na teangacha oifigiúla, Leasú, sínithe sa dlí an tarna fiche, de bhí na nullag, 2022, go dtabharfaí cothrom na féine isteach is Ord Sóisialta bunathe rialacha. Le ritar anseo samplaí den ansmacht a chuirtear chainteoirí Ghaeilge. Éascríonn fadhbanna uaire an tam go léir. Mar shampla, I litir in Ghaeilge, duisce éireann an 4 de bhí na nullag 2015 le cóp de curtha chuig an Coimisinéir teangan. Dúra gur raibh Billy I méarla ag teacht go tíomh mála le muoin nóir chlóriú lótha. Níor bhreagar an cólacht an litir agus níor bhíonn siad conas fuair siad seoladh na muoine seo, tógtha san óramh an rialacháin ginearálta maidir le cosann sonraí nó an óir gcéad. An nócháin dóibh agus an rogha tógtha fá chuine seirbhís as Ghaeilge aáil, dúirt go electrónach go gcaithfí fanúns le tuairim is gá lá sul má oifí freagra. Bhí an gustaméir béarla a labhairt leis an ggólacht, nóir freagar a cheist. D'fhreagar an Coimisinéir teangan an litir an 7 de bhí na nullag 2015 ag rá nach raibh sé freagrach as uisce éireann. An 3 de bhí an bhórta 2016, cuireadh litir eile ag an ombudóir. Dúirt sesin fosta nach raibh sé freagrach as uisce éireann ach an oiread agus ba cheart an cheist a tharchar chun an choimisiún rialáil fuinneamh an chéad. Bheadh an comhairle seo deachar a thuigbháil a gcéine. Díreach focail comhairle ón Coimisinéir cosanta sonraí, dá bharr, agus dúirt sesin, in Ghaeilge, gur cuireadh leataobh dlíthiúlachtaí éigean a bhain le sonraí príobháideacha, ionas go dtiocfaidh le huisce éireann teacht daoine chun Billy de churchuchu. Dúirt sé go raibh sé de cheart ag duine áil amach cé thug an seoladh duisce éireann. Fógraíodh gur cur dlí I bhaim. Maidir le sonraí príobháideacha curtha leataobh watha le huisce éireann, níor chur uisce éireann stop le heisiúnt Billy I méarla gan ord chearta an chustaméire. I litir in Ghaeilge an 3 de bhí an bhórta 2016 chuig an Ryan cóhéal, pobal agus rialtais áitiúil an óir cé agus óir á fífriú céin fá go raibh Billy ag teacht ó uisce éireann gan Stát. Ag tagart de gáta na litrach go mí cheart agus gan ord a thuirt na ceistena a deascríoch bhol an Ryan an 6 de bhí Brúann 2016, comhairle aáil ón chéad agus chuirsigh an litir aráig go huisce éireann le freagra aáil díreach uatha níor fuarthas a gá bithútha. D'fhág an Stát an custaméir gan aon réiteach oifigiúil. Le cúntas thar mí cheart, feite arís eile ó uisce éireann an céad is trucha de bhí na bealtaine 2016 de scríbhah litir fáiéire an 3 de bhí an bheithimh 2016 don chéad. I mí úil, léirí an chéad in Ghaeilge I litir proforma ceithre leathanach, I glóbhúla beag mian honraí na riachtainna stlachtúla a gcaithfí a cholíonna sul dá bhéadach lótha cuidúla duine, bach bóthar é seo don Ghaeilgeoir. I ndearadh na dála agus reach folaitíochta I gcoinne na dálaí uisce ag fás, chur deireadh lótha, roimh gá a bheith ann dlíodóir le Ghaeilge. A ostú? Níor freagraíodh go fóil na ceistena maidir le dlitainis dlíthiúla a ordaíoch. Níor le uisce éireann an litir in Ghaeilge a scríbhah chucú siar sa bhliain 2015. Dá gcaithfí an custaméir leis an Stát mar seo is dócha go gcuirfí I bpríosún é. Scríobh líonraí bé SL agus a gcuid gunrathirí de chustaméirí in Ghaeilge agus I méarla faoi úscráidú go méidir chliste electrachas. Níl aon gearán le déanamh maidir le foirne na ggólachtaí seo, bhéasach I gcónaí. Ach níor féidir le custaméirí gnó a dhéanamh trí Ghaeilge.
Maidir le teach I gundé lítrama nuair a glí custaméir ar an gunrathóir. Ar an chéad lá de bhí na bealtaine 2021 le sucratha a dhéanamh agus seirbhís trí Ghaeilge a fháil, dúirt go oibrithe ó thiteangacha d é go dtógadh sé 2 lá le freagra a fháil. Maidir le teach I mbaile á chlia, chur custaméir gléach ar chunrathóir ar an 3 lá de bhí feabhra 2023 agus dáin sé roinnt ama tar éis dó seirbhís a rannú trí Ghaeilge. Ar deireadh dúirt go uthibrithe ó Circuit I méal rá, níl aine le fáil anseo chun labhartha I láthair na huaire fág teachtareacht lead thuil I ndiaidh an tón. Roinnt léitheanta ina dhiaidh sin, 7 córta ag iarraidh I méarla go ndéanfaí cuine. Ina dhiaidh sin gan aon chuine déanta. Tháinig lectreoir agus rinne sé an obair. Sa chóras idirchais sa 3 leibhéal ba bhíonn le hart ar 67 féin géad de Vic Léin an Ghaeilge a bheith éigentach, de réir survé déanta ag Aontas na Mach Léin in Éireann ar an 15 de bhí an bhórta 2021. Agus iad ag rá gur cóir gombeadh an teanga éigentach, ní dúirt ach a 5 féin géad díobtha gur múna mar theanga bheo I, né mó dat clod nan habit, mar a dúirt na rómhánaí, ní thugann aine rud nach bhfuil aige. Seans ann gur tháinig maith ar teagas na teangacha go hiondúil de tharbh aspa airgeadathe. Níl eolas a thuilleadh ag daltaí ar ghramadach an bhéarla na Ghaeilge, na Fraincishe nó aon teangan eile. Tá éras an áit deireanaí de trucha is sé hir orbartha ó thaobh inistíocht san idirchas de, mar chuid dár ultáirgeacht in tíre ó T.I. de réir sunraí 2021 ón agriocht cóir agus forbairt eacnamaíochta an KFA, cúis asaontais I measc grúpaí sanlasa éagsúla. Cé go méadaíonn cuideachtaí náisiúnta na figúraí ó T.I. deir céad chumann idirchais go neamhníonn siad tearc inheistíocht. Os na 7 ar aghaidh, déalaí tuismitheoirí go mbunóil an rialtas scoileanna lán Ghaeilgeacha. Dheimhní fás na scoileanna lán Ghaeilge nó Gael scoileanna seo, las muid des na Gaeltachtaí an dearcha dearfach ag tuismitheoirí maidir leis an dangan. Is spéisiúil é ó thaobh na síochálaíochta de go nompóid daoine áirithe I dtreo chultúr an cholínachas gan lucht a chur ar a gcultúr féin. Chur páistí, tuismitheoirí agus múntóirí ó chuaigh bhunscoil lán Ghaeilge I Gael, go raibh Gael choláiste nó meánscoil lán Ghaeilge ar siúl acu ag gceataí na roinne idirchais ar an 7 lá de bheithimh 2022 chun Ord a haingt ar an ngá atá le Gael choláiste I limistéir planála scoile I neisceart bhaile á chlia. Tá 44 bhanscoil lán bhéarla ansin ach níl irid is meánscoil lán Ghaeilge amháin ann. Maidir le feidhmeannacht na seirbhísí sláinte, tá triúr ar líne I 3 chuid de gach duine seachas cainteoir Ghaeilge, tugann cuid a haon faisnéis faoi chuna seirbhísí éagsúla cuairim sláinte a fháil. Tugann cuid a 2 faisnéis faoi sheirbhísí speisialtóra. Tugann cuid a 3 comhairle faoi cad ba cheart a dhéanamh I gás éigeandála. Tá an triúr le fáil ag béarla Albanis, Arbis, Bulgaris, Iránis, Francais, Seoirsis, Kurdish, Pashta, Polanis, Portuguese, Románis, Somális, Spánis, Urdu. Freastalítear go dona ar chainteoirí Ghaeilge ó ar thosaí an fandéim chórónvírus. Gá feidhmeannacht na seirbhísí sláinte leis scéal le cainteoirí Ghaeilge a rinne iirecht ar líne cuine a dhéanamh le haghaidh vaccín COVID-19 sa 19 áil agus nóir éirí lotha. Dír roinnt díobtha cuine ar an ngutháin a dhéanamh obair in aisce arís. Léirí tuairiscáil I míanar na bliana 2022 an damáiste a rinne seirbhísí meabhair sláinte thíorí theas de leanaí faoi aidhmeannacht na seirbhísí sláinte. Clúdaí an Irish Independent ar an 3 daonar 2023 nuacht damananta eile ar na chéad de leanamh a raibh deachreachtaí meabhair sláinte acu nóir tugadh aradóibh ach gur cuiníodh go minic ar drugaí meabhracha damáisteacha iad ar feadh na mblianta.
Ístachas oifigiúla arís, sé sin an méid oibre is lua dhéanamh gur féidir, sús síos an lína. Déil si an dochtúir sús infinity, cigaire na seirbhísí meabhair sláinte, réamh-thórais seo, príomh-nuacht feadh cúpla lá. Léirí an chlór telefíse RTA Investigates I mí feabhra 2023 gur chuinní an Stát íochtaí lúnta siar go mícheart ó sús le 2010 duine faoi bhí chumas. Chomá leis sin I mí feabhra 2023 nach de rómhúrú déanta chóramtaí altranis le haghaidh trealamh speisialta a dúra. Díreach mar a chosaí, feidhmeannach na seirbhísí sláinte, íochaíocht ilmhilliún dos na mílta óthar a dhéanamh as rómhúrú eile os na 1970 ar aghaidh. Tá daoine lóchalacha roimh am ré faoi bhí chumas nó ag dridim lena gcríoch, gan chosint, agus iad bhanchnaic an ó lena bharan de chialra is éibhir. A dúirt Coimisinéir an Garda Síochána, Dro Harris, le coiste an Oireachtais, I Mealtaine 2021 go raibh méadú a 12 féin gcéad le 10 mbliana anuas sna Gardaí féidir le Ghaeilge a labhairt I gceantar Gaeltachta. Dúirt sé go mbeadh sé ina chathaoirleach grúpa rialachas Ghaeilge chun béim a chur tábhacht na teangan. Dúirt sé go raibh gá an le cainteoirí Ghaeilge a bhealach isteach sa bhórsa. Bhí Ghaeilge ag trúr as 600 ball nua I 2020. Ghlach sé le frustrachas an Coimisinéire teangan, gur heap a bhí déanta ag an daonra, unrad leathach le fíoranna, sna 7 gceantar Gaeltachta a bhfuil daonra nócha sa 6,000 nócha iontu. Tá céadán na gcainteoirí Ghaeilge ag titim, 11 féin gcéad idir 2011 agus 2016, ó 23,175 go 20,586. Tá polisithe tithíochta ag fáil ré leis an Ghaeilge mar go ná theanga. Is féidir le comhairlí cnílacha teangan a cheangail le cead pleanála I bhforbartaí nua chun céadán de hithe a chur in áirithe de cheannathóirí a bhfuil Ghaeilge líofa acu. Déantar 30 féin gcéad de cheannathóirí I gceantar áirithe a chástáil le haghaidh líofaachta agus 8 féin gcéad I gceantar eile. Go coitianta mo léir cráite tá na tástálacha bréagach.